Аҭынч ԥсҭазаара згәы азыҳәоз Аԥсны ажәларқәа зегьы рзыҳәан аибашьра хлымӡаах ирыцҳара духаз шьаарҵәыратә хҭысхеит. Аибашьра аҭоурых ззымдыруа дыҟам, убри азыҳәан уи саламлаӡакәан исҳәарц сҭахуп, аԥсуа-қырҭуатә еибашьра ианалага еиԥхьхәыцрада, рықәра ҿыҵгас иҟамҵакәа, рыԥсадгьыл ахьчаразы абџьар шьҭыхны, еибашьыҵәҟьаз зегьы, хымԥада, ифырхацәан ишыҟоу. Ари аибашьра иаанарԥшит ашәарҭара рыҩны ианааи, лакҩакрада, ахымца иалагылаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рфырхаҵара ҿырԥшыга. Агәымшәаҩцәа реиҳараҩык ахаан абџьар рымкӡацызт, изкхьазгьы арра ианахысуаз мацара акәын, ирымамызт аибашьра аԥышәа, аха дара уи ааннакылаӡомызт, ицон ԥхьаҟа, избан акәзар, ирдыруан уаҳа ԥсыхәа шыҟамыз. Ихьчатәын рыҩны, рҭаацәа, уи зегь акны еидызкылоз Аԥсны. Ирацәаҩӡоуп иахьа уажәраанӡа зыӡбахә ҳәам аибашьцәа. Урҭ ԥсабарала ирылоу ахаӡырымгара ирнаҭаӡом рфырхаҵара аӡбахә алацәажәара. Урҭ азхьааӡом аҳәынҭқарратә ҳамҭа дуқәа. Избан акәзар, ирдыруеит, иззеибашьуаз, рхы зқәырҵоз, рыдгьыл аӷа итәӡам иахьа. Аԥсны ахы иақәиҭуп, уи ахьыԥшымра азхаҵоуп. Ас еиԥш иҟоу ауаа рзы уи еиҳау аҳамҭа ыҟаӡам. Зыӡбахә ҳәам аибашьцәа дреиуоуп аибашьраан атанк иақәтәаз Тариел Аиба. Аибашьра ианалага, иара зынӡа дқәыԥшын. Ихатә усқәак дрышьҭалан Урыстәылаҟа дцаны дыҟан, аха иҟалаз аниаҳа ҳәара аҭахума уаҟа дшаанымкылаз, ашьха каҵәара ала Аԥсныҟа иаауаз гәыԥк дацны дааит еибашьра. Ҳгьежьит, аеропорт аҿы ҳцеит. Убра ҳахнеиз аҷкәынцәа аԥсуаа убра иҳақәшәеит. Славик Қәбалба, аҷкәынцәа нас уажәы рыхьӡқәа убри иаҵәҟьоуп исгәалашәоит, даҽаӡә даан Џьырхәатәик. Убарҭ дареи ҳареи, дара амашьынақәа рыман. Ҳцап рҳәеит, карачаеццәа рыла амашьынақәа уа иааныжьны, аперевал ҳхыҵны арахь ҳҭалап ҳәа. Егьит убас ҳцан, убра драҿы амашьынақәа ааныжьны, шьхала ауада ҳара ҳкылсит. Убра дҳақәшәт Рафик Кәасқьериа, убрантә аӡәыр аозар абрахь иаазгоит егьи, убра 7-12 ҳаицын, аԥхьа ихыҵыз убрахь ҳаауп. Нас ҳааит арахь. Аибашьра иалагт, ҳзыцәаз, иҟало ҳа иҳаздыруам, аибашьра алоут ҳаздыруадаз. Ҳаидыҵт ҳаҩнқәа рышҟа. Ҳаҩнқәа, нас, ҳахьнеиз, сара нас Уҭҳара ауп сахьынхо, сахьынхоз. Убра аԥхьа ҳгәылацәа аԥхьа иршьыз Рома Габлиа, Гандиаџьа дыршьит убри, и Ажьиба Зурик, убарҭ аԥхьа иршьыз ҳа ҳҿынтәи. Агәыԥ абра Афон ҳааргеит. Афон, Уҭҳарантә иааз аҷкәынцәа, Сафер рыцҳа Аристав, убасҟангьы убра сацыцын, Аиба Беслан, Мирон Аиба, егьи Асҭамыр Аристав, егьи нас аҷкәынцәа, Аристав, Руфбеи, егьит абарҭ. Абра ҳааргеит инженерно-сапёрный баталион, ҳа убас еидыркылон, геолог, Приморски. Убра ҳахьааиз, командирс убра далырхит нас, Лиониа Димитри-иԥа Осиа. Дыжәдыруеит, иахьагьы даауп, уажәшьҭа. Нас арота ҟаҵатәуп, авзвод ҟаҵатәуп, абас нас дасу гәыԥла ҳара еицыз. Сара салырхт командир взводсха. Аибашьра амца иалагылаз Тариел дызцыз агәыԥ, иуҳәар ауазар, напҭацәыла еибашьуан. Дара ирымамызт абџьар, еиқәшәамызт џьаԥҳаныла, аха ус шакәызгьы ирымаӡамызт агәкаҳара, агәра ргон ишрылшо аӷа ииааира. Ирылшоз зегь ҟарҵон, аӷацәа рыбџьар ртәыртәырц азы. Тариел изы Инартәи ажәылара даҽакы иалаҩашьаӡом, иара ицәыуадаҩуп арҭ агәалашәарақәа рзыгьежьра, иазгәеиҭоит иахьагьы ишигәалашәо аҵааршә иаҩызаз, аӡы хьшәашәа иарбааӡаз, ирыдҷаблан ирыдыз рымаҭәа, ршьаҿа аихгара шаруадаҩуаз. Ианвар 5 ажәылара амш. Убасҟан Лоси Лиониа даҟәыҵхьан, командирс дҳаман Галактион Чыгәбар Џыр-иԥа, убри ҳаицны, январское наступление ҳааит, абри Висящий мост ҳәа абас иахьӡуп, ангар гылоуп, егьи убыстәи, шьымҭа ауха уа ҳаҟан, нас наступление. ҳҩызцәа. Ари зегь бџьардоуп, макьана усоума? Бџьардоуп, абжаҳар бџьардоуп. Ҳара ҳаиасыр, трофеик ҳзыԥшаауазар, измоу измами иҟароуп, абри наступление анаало абас. Убра ҳанлеи, Чықәбар рыцҳа иҷкәын Галактион иман атапанча, иман автомат иара итәы. Убри сара исиҭеит. Автомат усҭоит, иҳәеит, сааигәара уаазароуп, иҳәеит. Ҳаром цан, патрон уҭаххозар, егьи сара имазеин иусҭалоит, сара атапанча сымоуп. И нас абас аминиор ҳаԥхьа дгылан. Аҷкәынцәа нас уа иҟаз, Русик Халбад, убра икомандирс дыҟан. Егьит, вот, шьҭа ҳаиасуеит ҳаӡахәықәаҿы, аԥхьа аминиор дҭалеит, егьырҭ уа иааз аҷкәынцәа аӡы шьҭа 12-ҩык рҿынӡа ииасит. Нас ҳазларбақәаз егьыз, нас, издыруада, абас аракетницақәа абас ихалартә илашо иалагеит. Абарҭ ҳаҷкәынцәа ииасыз аӡәы амина дахаҳаит. Изгәамҭаӡакәа иԥжәеит. Нас хысра уа иҟалеит, уа арҭ рызегьы ааԥшызаап, асааҭ 6 ыҟоума, егьума, ахьҭа ыҟоуп, аԥша асоит, асы шьҭоуп, январское наступление. Ҳагеит, нас, лҵшәадахт, ҳамгьежьыр амут, ҳҩызцәа уахь инхаз ҟалеит. Ҳара ҳгьежьит. Валера Џьыгәбар убри дыхәны убраҵәҟьа дшыҟаз иарҳәт Галактион. Шьҭа ҳгьежьхьан, апозициахь ҳҩаскьеит. Амни ианиаҳа, иман дцеит аҷкәынцәа, Енвер рыцҳа, Енвер Адлеиба, Агрба Сета ҳәа иаҳҳәон, угәы дырхәатәуп. Абарҭ аҷкәынцәа иман дцеит, амни иашьа абрахь дыхәны игара азыҳәан. Убра ихлеиз аснаипер, амни аӡә дааиуазар ҳәа дихаҩозаарын, ҳкомандиргьы убра дыршьит, Галактион убра дыршьит, ауха иааигәара уаҩ дызнеиӡомызт, ахысрақәа ыҟан. Ааи. Араҟа иҳәатәуп, аибашьра ҟалаанӡа Тариел Аиба Асовет Еидгыла атанктә архәҭақәа рҿы арра дшахысхьаз. Иара дхысҩын. Усҟантәи аамҭазы аԥсуа еибашьцәа аӷа имырхыз атанкқәа маҷымкәа еизыргахьан. Аус зымуази, мамзаргьы ахы зықәшәан ӷәӷәала аԥхасҭа змази еибырҭон, еидыркылон урҭ ирықәтәаша аекипажқәа. Ҳәара аҭахума, атанк иақәтәоу маҷк иадымхаргьы, иара атәы идыруазар шакәу? Уи анаҩсгьы аҵак ду змоу акәны иҟоуп аекипаж реимадашьа, ашәарҭараан рус еицушьа. Еиҳа адырреи аԥышәеи змаз аибашьцәа, аекипаж иаларҵоз иддырҵон атанк атәы. Аха Тариел уи иҭахӡамызт, иуҳәар ҟалозар, иара атанк ақәтәара иазыхиаз специалистын. Дызцыз агәыԥ ааныжьра шиҭахымызгьы, аҭагылазаашьа еилкааны иара диасуеит акәылӡтәы техника архәҭақәа рахь. Зны уаҩԥсыда нас заарышьҭа сымцаӡеит, аиаша сҳәоит. Сара сҩызцәа сыварчааит, ара сҩызцәа ауп иҵегь иаанхаз, арҭ ааныжьны са сцаӡом, дара ахьцо да срыцзаауеит ҳәаны. Аха еиҭа нас даҽаӡәы еиҭа даарышьҭит. Нас избасҵоз, сцеит сара уахь танк ашҟа. Ҷыҷикәа Хагба, убри иоуп иара аханатәгьы иаԥшьызга, иара издырӡом атанк закәу, атехника дыҩныхан димбацызт, аха исҵап, избап, иҟасҵоит, иҳәан, амни иагқәаз ҟаҵаны, егьи, вот, аекипаж иара иқыҭа датәын Аҷандара Рҟәыџь Виталик, уигьы танкистын, уанӡа ар вообще ихы ихеигоз танковый часть аҿы даан. Егьит убра, убарҭ рҿы сцеит. Уа нас аберег ҳахьчон, нас Ԥсоу инаркны абранӡа птицефабрика аҿынӡагьы. Усҟан аамҭа ацара изаҿыз, арахь анаступлениақәа анаалоз, нас Шрома, Ахалшениа, аразвилка ауп, егьуп. Убранӡа ҳааит, Ахалшениа анаҳго зегьы нас. Ушьҭа иҟалеит, последнее перемирие ҟалеит, рызегьы отвод рҳәеит, абџьар, техника, артиллериа, ақырҭуа итәы днахароуп, аԥсуа итәы днахароуп, перемирие рҳәан, последнее перемирие анала, ҳаргьы ҳласкьан, Гәдоуҭа убра ҳаҟан, абри двадцатка, 17 номер, 20-тәи аномер, ҳа ҳтәы 13, убра ҳшыҟаз ауп, абри последнее наступление, 17-го, уаҵәы иҟалоит рҳәеит, шәҽеиқәыршәаны шәаазароуп. Аҟәа аҭарцәра азыҳәан ушьҭа шәҽазыҟаҵара. Ааи, ааи, ааи. 16 сентиабр азыҳәаны. Атанки егьи аҟәылҵтәы техникеи ирықәтәаны еибашьуаз аԥсуа еибашьцәа рҭоурых макьана аҵыхәтәанынӡа иҭҵааӡам. Ари хазы иззааҭгылатәу даҟьоуп. Леон иорден занашьоу Рафаель Амԥар ибзианы игәалашәоит Тариели иҩызцәеи аӷацәеи анрықәшәа рхы шаҟа фырхаҵарыла имҩаԥыргаз. Ирыцҳарахаз, усҟан Тариел аиба дызцыз 13-тәи аекипаж ааха ду аиуит, ирацәаҩуп иҭахаз аибашьцәа. Рафаель Амԥар иҳәоит, Аҟәа аҭарцәра аҽазыҟаҵара иазкыз, аҳҭнықалақь иаԥну ашьха ҳаракыратә қыҭақәеи аиланхарҭатә ҭыԥқәеи рҭарцәра иазкыз аоперациа аԥсҭбара ӷәӷәа зцыз акәны ишыҟалаз. Любое неправильное решение могло привести не только к гибели экипажа, но и к гибели других ребят, скажем, автоматчиков, которые рядом чаще всего они находились. Но урон, в общем-то, они не понесли именно во время Шромской операции. Ну а затем это наиболее сложное для экипажа, и, ну, конечно, это, в общем-то, уже беда, когда освобождали село Линдаву. Ну, то название было село Линдава, сейчас это село Акопа. Довольно-таки большое село, и нам необходимо были взять эти высоты для того, чтобы продолжить наступление уже на Сухум. И вот на одной из этих высот, которая соединяет как бы Акопу с Верхним Килаширом, экипаж попал, если уж откровенно скажем, в засаду. То есть, не знаю, то ли наша связь сработала не так четко, то ли ребята с разведроты, может быть, не все увидели. Но так или иначе противник принял хорошую, как бы, такую оборонительный рубеж. И наш экипаж 13-й, и те ребята, это Гагрская рота, насколько я вот помню, ребята Гагрской роты, на каком-то участке подъема получили очень сильный отпор. В связи с тем, что немножко это было неожиданно, конечно, экипаж постарался сделать все, что от него можно было бы и требовать, но очень быстро просто в машину попал и гранатомет, по-моему, даже и не один. Машина начала гореть. Так получилось, что его люки заклинило, да, и потому, в принципе, и сразу как бы не смог, например, выйти из машины. Те, кому удалось резко выйти, они выбежали, но не смогли далеко как бы отбежать от машины, поэтому и сгорел Софер Аристава. А Виталий Каркудж буквально совсем рядом от машины получил осколочные смертельные ранения, и он тоже там на месте и погиб. И другой Аристава, Руслан Аристава, да, тоже там же на месте и погиб. Ну, в принципе, я эту машину видел уже после данного сражения. Там, честно говоря, на машину-то и похожа не была, потому что ее всю почти, можно сказать, разнесло от взрывов. Взрывались же те снаряды, которые находились в машине. Ну, о чем это говорит? Говорит о том, что на самом деле это мужественные ребята этого экипажа, все вместе, все четверо ребят. И каждый за каждого старался биться. И если бы, например, Тариэл не смог бы вовремя вытащить и Хагба Чичиков, скорее всего, он тоже там погиб бы. Ну, были и другие раненые с другого подразделения, как бы, да. Но так или иначе они сумели там отстоять этот рубеж. Удишьа убра аԥацхақәа гыланы егьин иҟан, абри ҳара убра ҳаннеи, убра иаан Виталик Тарнава ибаталион Гагратәи. Ҳара убра ҳнеит дара рҿы. Ашьжьымҭан, ушьҭа иара имаз аԥшыхәыҩцәа убра хәҩы-фҩы аҷкәынцәа аан, Русик рыцҳа Аристава убра дрылан. Убарҭ ԥшыхәра ицеит, иҳәеит, иҟоу ҳарҳәоит, нас ҳнаскьоит иҵегьгьы, иҳәан, убра ҳазырԥшыз, дара гьежьны иааит, нас аҭыԥ рҳәеит, абранӡа ҳахьынӡацаз, нас акомандир ихьынӡаиҳәаз, ихьынӡуҳәаз ҳцеит, аӡәгьы дыҟаӡам, ҳа убас абанҭ аԥшыхәыҩцәа иааиз ирҳәеит. Нас иҟамзар, убранӡа ҳҩеип, убра ҳаангылоит, нас уаҿ ҳнарбоит, иҳәан, нас иара ибаталион ҳацны, ҳара амҩа ҳақәылт, нас ҳҩыскьеит убри асопкаҿы, именно убри асопка. Нас уи шьҭа изалыз здыруада, арҭ аԥшыхәыҩцәа ҩышьоук ирбама, ҳара ҳазҩеиуаз рдыруазма, егьи нас уи аҳәара цәгьоуп. Ҳара дҳазԥшны дтәан агранатомиотчик, ус уҳәар ауеит, избанда уи аамышьҭахь иҭыԥ ҳбеит дахьтәаз. Ҳазҩеиуаз нас иҳаихсит. Атанк иаахеит. Ааи, атанк иаахеит. Егьит нас уи гәалашәара хәыҷык ицәгьоуп. Иара ианааха агранатомиот, сара нас наводчик са сакәын, астрелок ихысуаз ҳаиалны, сара агәҭаноуп сахьтәоу, абашниаҿы агәҭаны. Акомандиргьы, амеханик, водитель ҳәа иааугьы арымарахьала, Русик Аристава ҳәа сызҿу, амни аԥшыхәҩы ҳаиааз аҷкәын, убарҭ иҩызцәагьы нас ҩахьынӡа ҳшәыцны ҳцоит, уа ҳҭатәоит рҳәеит. Убарҭгьы убра ашьҭахь иҭатәан. Амни ианҳааха, нас сара издырт амина ҳзахамҳаз, сара убас издырт, ганла изҳаахаз амни ҵаҟантә акәым, ганла изҳаахаз здырит. Са абас сылақәа наҳсырт, сара уа сҭажьын. Абас амни сахьҭатәаз сықәнарҩуеит нас. Амч амамзи иҳаахаз, уи нас секундқәак ракәзар ҟалап, 10, 15, 5 изҳәо сыздыруам. Абашниа арҳәнабахь санԥшы, амни дахьхысыз збеит, ибылны иашьҭахь иан. Амни агранатомиот анҭҟьо, нас амца бызҭымҟьо, убри былны иан абас. Нас убрахь абашниа аасырҳәын, сара нас уа сара аӡәгьы дзымбаӡеит, аха дыҟазар нас дымхысуа, зегьы убрахь ахысра салагеит. Убри аамышьҭахь атримплексқәа амоуп, уганахь уԥшуеит, уаԥхьа уԥшуеит, ашлемофонқәа ҳамоуп, арҭ секипаж дареи сареи ҳмеицәажәои. Ҳкомандир, уара ҳаԥхьаҟа уԥши, ҳаԥхьаҟа ҳәа ус исеиҳәоит. Абашниа арахь санааԥш, ҳаԥхьа абас иҟан аӡот, абас ижны иан уа. Убра иқәгылан апулемиот, ҳашҟа дхысуан уаҩԥсы. Сбашниа саахан абас ианыласырҟәа, ҳара аподиом ҳаҿагылан. Ну, уаҳа изылаҟәӡом. Априцел сыԥшуеит, аха, ну, изылаҟәӡом уаҳа ишҟа схысратәы. Иасҵоит, абрахь саахан ацаҟьа ыҟан убра, убра ацаҟьа ашҟа осколочный снарядқәа сыман, убрахь схыст. Егьит убри аамышьҭахь уаҳа уахь хысра ҳәа уаҳа егьҟамлеит. Ираахама, иацәшәама, уи сыздыруам. Ушьҭа санынаԥш, ҳмашьына амца закыз збеит, абас аҩнуҵҟала. Арациа нас ҳамами, ашлемофонла, ани смеханик иасҳәоит, Ҷыҷыкәа атанк амца акит сҳәеит. Убри абра исыцәыбжьахаз абыржәы, амни ианҳаамха аамышьҭахь, нас амни сҭаҳама, егьима сара схаҭыԥаҿ ианааи, сара иаразнак исгәалашәоз амни Аристава хәыҷы иҳацыз иоуп, Софиа рыцҳа, убри дыҟоума, дабаау ҳәа санаҳә, ашьҭахь ашәқәа ртны иан, ашәқәа ртны иан, нас иҭыҵхьан аҷкәынцәа, иаргьы дҭыҵхьан убрантәи. Ааи. Нас ушьҭа амца акит ари, уи нас иаразнак акәхеит, иара амни иаахаз амотор ауп изаахаз, убрантә амасла ҭалт асалон. Шьҭа уԥсеивгарагьы цәгьоуп, егьуп, ааллаҩ ҭалт, ҳаргьы нас аконтузиа ҳамами, егьими, ҷаа ҳаума. Нас Кәыҷап, уалга, Кәыҷап ҳәа иаҳҳәон ани амеханик Ҷыҷыкәа. Ҳаҷкәынцәагьы ачҭра иаҿуп, ушьҭа аҟара иаҿуп, аҳәҳәара иаҿуп, шәҭыҵ, шәыблот, шәҭыҵ ҳәагьы. Нас убригьы арахь ҳаицҭыҵт. Ушьҭа сҩызцәа збаӡом ихау, арҭ исыцыз аекипаж, егьырҭ аҷкәынцәа. Убра амни абан сахысра саналага аамышьҭахь, еиҭа ихысит агранатомиотла. Убри иаанҳа ашьҭахь ацаҟь иаахеит. Убри ианаахоз, нас абанҭ ианҭыҵ, нас уааигәара иҟазмагьы, убриоуп дара осколок иркы. Амни ҳкомандиргьы, Аристава амни аԥшыхәҩы иааз Руслан, убарҭ рҩыџьагьы ирахт убарҭ осколкақәа, аха урҭ ҳа ҳанҭыҵ дара ҳамбаӡеит уи амомент. Аӡәы ԥхьаҟа ҳцап иҳәеит, аӡәы шьҭа ҳнаскьап иҳәеит, аӡәы ҳаангылап иҳәеит, иаауа-хаауагьы нас еилкаара цәгьоуп, ашьха ҳара Ааигәа-сигәа ишәыцхраауагьы аӡәгьы даҟаӡам. Иҟоуп аҷкәынцәа, аха даргьы иарҵо рыздырӡом. Шьҭа рсаҭагылазаашьа ауп. Нас усгьы иара амца кон, амца кит. Аснариадқәа ԥжәара иалагт, апатронқәа уа зқьыла иҳаман, убарҭ рызегьы тҟәацуа иалагеит. Нас аҷкәынцәа ааигәара иҟаз, ҳласкьап, иԥжәоит, иԥжәар нас. Ҳласкьеит абас 50 метра, 30 сҳәаргьы сыздыруам. Абас ҳазегьы, абас ҳиеит, ушьҭа амни иԥжәаны ианбаилго ҳәаны. Иԥжәеит ҳтанк, абашня ахууан, абырхьалдаҿы ицаны иҭаҳаит. Убра аҷкәынк, аԥхьа сара аҷкәынк исеиҳәеит, шәҩыза ҷкәынак ашлемофон ихаҵаны амни аладахь дышьҭоуп ҳәаны. Убра сыҩны саннеи, Виталик рыцҳа абас убра дышьҭан. Виталик дыԥсхьан. Ааи, дыԥсны дышьҭан, иаразнак илақәа аахызҩеит, уажә сара иаразнак сгәы иҭашәаз, ани акы сзаҿу акы салагоит, январские наступление ани нырцә ицаз заҳцәаҭахаз, изаҳзаамгаз еиԥш, арагьы убас ҳахьума? Уажәы ахысра, аиҿахысра иалагар, абарҭ аҷкәынцәа убри ааныжьны, ма арҭ ҳреибашьроуп, ҳреихсроуп, ма ҳнаскьароуп, ҳааскьароуп, анҭ ҳзыгаӡом. Абарҭ убри ҳцәаанхар, ҳазшәеит, сара убри ауп схы иҭашәа иаразнак. Исыцхрааз аалеит, егьит, аҷкәын амни дҩышьҭыхны амҩахь дышьҭаҳхуеит, днаҳгоит ҳзаҿыз, амни Аристав аҷкәын иԥшыхәҩы, убригьы убра абас дышьны, абас дышьҭан, абра ихәда осколок ҭашәеит, уаҳа џьаргьы акы икьысны даӡамызт. Убри убра дышьҭан, убарҭ рҩыџьагьы аашьҭыхны абас ҳаныҩхәна, ани ари Сафер ҳәа сызҿу аҷкәын, макьана са дахау сыздырӡом. Абас аб-БМП иахаз, абас ҳаныҩхәна абра, абас ҵыҵха дкажьын дбылны. Ҵыҵха абас дкажьын сынихәаԥшт. Ишьапы еимакы абранӡа абас иаанхеит, иботинка ишьаз. Егьи зегьы имаҭәаз цикәит, ихблааны дыҟан. Ҵыҵха абас дкажьын. Ивтомат убра иҵажьын, убри ашықәсагьы былны иан. Тариел Аиба иахьагьы хьааигоит ивыршьааз иҩызцәа, иара иҳәоит, есышықәса атанкистцәа рымш азы зҽырҭаауа иҭахаз иҩызцәа рҳаҭгәынқәа. Иазгәеиҭоит, ҳҭоурых мыӡырцаз, лассы-лассы ишеиҭаҳәалатәу аибашьцәа рфырхаҵара атәы, аҿар ишдеилыркаатәу, рабацәа знысыз амҩа. Ари ииашаны фырхаҵароуп. Ари амилаҭ маҷ доуҳала, фырхаҵарыла, хымшаҭарыла акырӡа иреиҳаз. Раасҭагьы еиӷьны бџьарла иџьаԥҳаныла еибыҭаз ахацәа ишыриааиз азы иҿырԥштә дууп. Аԥсны ада ҳара даҽа дгьылк ҳамаӡам. Ма ҳаԥсыроуп, ма ԥсҭазаара ҳауроуп ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы. Ашәара, аԥсрагьы уи ҳазхәыцӡомызт ҳарҭ. Аиаша уҳәозар, ани иахьа ҿырԥшӡаганы ицәажәара акәым, аиашала, ана снеир сыршьыр ҟалап ҳәа уи ҳахгьы иҭамызт, ҳаӷацәа, ҳаԥсны агәы хеиҵо Аԥсны Аҟәа дара амҽха наԥшы-ааԥшура иалан, уи ҳа иаҳҭахымызт. Есымша убас сара, убас сахьӡарыма ҳәа сгәы иаанагон, Гәымсҭа нырцәала акәымзи ҳзыҟаз, есымша абрахь акәымзи ҳахьԥшуаз, абри абрахь сааины абнахь сыԥшрым, убри саханхароуп. Тариел Аиба аибашьра далҵит ахәрақәа иманы, аха иԥсы ҭаны. Иара иаԥиҵеит аҭаацәара, иҩнаҭаҿы иит хҩык ахшара. Иахьа дара аҵарақәа ирҭоуп. Тариел иакәзар, амаршрут такси аԥсҟы икуп, ауаа ныҟәигоит. Аветеран иҳәоит иԥсҭазаараҟны ҵакы хаданы ишыҟоу ауаҩра, уахьыҟазаалакгьы аԥсуара аарԥшра, уи цәажәарыла, ажәа дуқәа рҳәара мацарала акәӡам ишааԥшуа, зегьы ирыԥхьагылоуп иухшаз рааӡашьа, урҭ рҭоурых, пату ақәырҵо рыҟаҵара. Аибашьҩы гәымшәа Тариел Аиба иазгәеиҭоит, аӡәы иеиҳа ҟаиҵеит ҳәа ихы шиамԥхьаӡо. Аԥсны азы еибашьтәын, уаҳа даҽа мҩак ыҟаӡамызт. Уи аилкаара иацӡамызт ашәара. Уи иацыз агәрагара акәын, агәрагара ҳаибашьцәа аиааира шырго азы.